nè chúc chơi đại dương cầm đại dương sai thời chúc chơi chúc chơi có ai khai luôn thì chỉ chun thì bảy bầm bảy bầm bạc rosa là bảy dương phong này dương cứ chơi sai để vợ chồng khan chọc men rồi mình men men dương cứ ta chơi sai để chọc trái lời phải đây men rồi mình men men tụ ở phải đây cái dương ai đâu ban men rồi mình men men chọc trái phải man phe rồi man phe rồi sai cứ chỉ mày đa bị phập lùn สตรีดาวตัวยังจำบักมัมพอดในการก่อสร้างสังคมเชียดในการก่อสร้างสเปะมังโกลกรุษาสตรีคือจิตประชิมจักรบอมบอร์บาสันเจียงโยจัดคณีตะวันตะเมาคือกรุษาบันซอกประเทศจีนระบาดเยื่อก่อนที่จะมาทั้งนี้จำลองน้องบอมบอลต่อคณีตะเมือการปฏิบัติประดามวยได้ยอมปีปัจจัยกันเต้ทั่วไอ้กรุษามินสเกลซอกให้หนึ่งมาดูกุมไปเชียดได้ทั่วไอ้กรุษาระบาดเยื่อบักบักจมตามด้านจะบุกจมน้องเลี้ยงยำเชียสตรีเอาไว้เด็กยำจังอาบอร์ได้จิตฟังไม่กรุบรูปផ្ដាល់ឲ្យគឺសុភមង្គលជាជាងលុយហើយអ្វីដែលភរិយាគ្រប់រូបចង់បានពីបរិយាដែលជាស្វាមីវិញនោះគឺការទំនួលខុសត្រូវក្នុងគ្រួសារបញ្ហាសុខភាពនិងការយល់ចិត្តខ្ញុំឆ្លងគ្រួសារខ្ញុំចាស់អ្នកទាំងអស់គ្នាសុខភាពស្ត្រីប្រែប្រួលមិនទៀងជួបជុះជួបភ្លៀងក៏គ្មានអ្នកដឹងទោះបីជាឈឺក៏នៅខំប្រឹងមិនឲ្យប្តីដឹងព្រោះតែស្រឡាញ់លោកស្រីបងប្អូនជនរួមជាតិជាទីស្នេហាកម្មវិធីបណ្ដុំបណ្ដាវគ្គទី11នេះដែលយើងតមកពីវគ្គ10គឺនិយាយអំពីវិរៈភាពស្ត្រី2020ជាការប៉ុណ្ណោះកម្មវិធីបណ្ដុំបណ្ដាមួយនេះគឺយកទៅពង្រឹងនិងបង្កើតអ្វីគេហៅថាចំណុចខ្លាំងចំណុចខ្សោយសក្តិសុខនិងទំនួលខុសត្រូវរបស់គ្រួសារដែលធ្វើឲ្យបរិះនិងស្ត្រីស្វែងយល់ចិត្តគ្នាក៏ប៉ុន្តែប្រសេសមួយនេះឬក៏ហាកម្មវិធីមេរៀនមួយនេះបានគេយកទៅឆ្នៃហើយឲ្យវាទៅជាកម្មវិធីបណ្ដុះបណ្ដាលការជួបជុំសិក្ខាសាលាបាយជាយកទៅដុតចិត្តលើស្ត្រីជាភរិយាជាបងប្អូនស្រីរបស់យើងឲ្យមានឆន្ទៈហើយធ្លាក់ខ្លួននៅក្នុងមនោគមវិជ្ជាពីដំណាក់កាលចំណាយលុយតិចរហូតដល់ជាពាក់បំណុលធនាគារវ៉ាន់កោហើយរហូតទៅដល់ជួបនៅការបែកបាក់គ្រួសារទៀតថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលាតត្រដាងអំពីដំណើរការការបណ្ដុះបណ្ដាលមួយដែលធ្វើឲ្យយើងចេះបង្កើតចំណុចខ្លាំងនិងចំណុចខ្សោយនឹងការទទួលខុសត្រូវគ្រួសារហើយនឹងវិញឲ្យឃើញថាតើ process មួយនេះគេបានយកបោកមនុស្សដល់កម្រិតណាហើយសូមតាមដានជាមួយខ្ញុំមេរៀនវិរៈភាព2020នេះបើសិនជាយើងយកទៅប្រើគឺយើងអាចប្រើទៅតាមឆ្នាំនីមួយៗយើងគ្រាន់តែដូរតលេខទេនៃសម័យកាលប៉ុន្តែសាច់មេរៀនគឺយើងមិនមានការដូរទេហើយអាចឆ្នៃបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងទៅតាមទស្សនវិជ្ជាជាក់ស្ដែងនៃបច្ចុប្បន្នភាពការបដិបត្តិបច្ចេកទេសវាលខ្មិនដើរតួយ៉ាងចាំបាច់នៅក្នុងការជំរុញឬក៏បង្កើតព្រឹត្តិការណ៍ក៏ប៉ុន្តែវាលក្មិននេះគឺគេធ្វើការស្វាគមន៍បែបគ្រូកសលដូចជាមេរៀនពីទី1ដល់ទី10ដែរប៉ុន្តែចំណុចនៅពេលដែលគេចាប់ផ្ដើមនៅកម្មវិធីបណ្ដុះបណ្ដាលនៅវគ្គមួយនេះគឺគេធ្វើឲ្យមានសាច់រឿងមួយជាទូទៅបើសិនជាកម្មវិធីបណ្ដុះបណ្ដាលរឿងខ្ពស់បន្តិចគេអាចថតជាខ្សែភាពយន្តប៉ុន្តែបើសិនជាมันមានខ្ពស់ទេចឹងជាទូទៅគេនិយាយរឿងព្រេងមួយឲ្យស្ដាប់រឿងព្រេងកដោយខ្សែភាពយន្តកដោយគឺគេរំលឹកអំពីទំនួលខុសត្រូវនិងផលលំបាករបស់ស្ត្រីអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីគេមើលខ្សែភាពយន្តនឹងហើយគេចាប់ក្រុមបាទគេចាប់ក្រុមហើយប៉ុន្តែនៅពេលដែលគេចាប់ក្រុមនោះសមាជិករត់តរោគ្នាបង្កើតជាក្រុមហើយគឺគេរើសនារីដើម្បីឲ្យធ្វើជាមេដឹកនាំបាទគេផ្ដល់ឱកាសផ្ដល់សិទ្ធឲ្យនារីធ្វើជាមេដឹកនាំបន្ទាប់មកហើយក្រុមការងារទាំងអស់ហ្នឹងគឺបង្កើតមាតិកាមានតែចំណុចសំខាន់សំខាន់ដែលការងាររបស់ស្ត្រីសុខភាពរបស់ស្ត្រីការទទួលខុសត្រូវរបស់ស្ត្រីបាទបន្ទាប់ពីគេបង្កើតចឹងហើយគេឲ្យខាងបរិះទាំងអស់សមាជិកនឹងចូលរួមជាមតិហើយថាតើការងារស្ត្រីហ្នឹងធ្ងន់អត់ខាងបរិះអាចទទួលធ្វើបានអត់ការទទួលគាត់ត្រូវបញ្ហាសុខភាពហ្នឹងតើខាងស្ត្រីធ្ងន់អត់អញ្ចឹងខាងបរិះហ្នឹងគឺគាត់ចាប់ដើមយល់អំពីអ្វីហ្នឹងសេចក្តីសុខសេចក្តីទុក្ខអំរែកឬក៏យើងអាចនិយាយបានថាផលលំបាករបស់ស្ត្រីអញ្ចឹងបរិះគាត់ចាប់ដើមឡើងចែករំលែកគាត់ចាប់ដើមសរសេរអត្ថបទហើយគោរពជូនស្ត្រីអ្វីដែលគាត់ថ្លែងអំណរគុណទៅកាន់ស្ត្រីបាទគាត់គ្រប់ជូនអញ្ចឹងទៅហើយជាទូទៅនៅពេលដែលស្ត្រីនៅពេលដែលឃើញសម្បត្តិជាច្រើនលិខិតជាច្រើនដែលជាសមាជិករបស់គាត់ឡើងអានក្តីឬរុញឲ្យគាត់ជូនគាត់ក្តីអំពីការចូលរួម
bà ca cho rùm nâng ca cao ta xa nâng chùm bách khăn rồi bác sở trầy chí tráo chỉ tu tới cứ quát sọt tập này cả lấy nó cứ sọt tập này anh mong sọt tập này đau sẽ cái đầy đồng phơm nhưng chùm nói mê riêng ní cứ kê chong bằng 2 nhằm pi chùm bách khăn rồi bác sở trầy bà hay nâng ca chô chất khăn rồi viếng bỏ rõ nâng sở trầy cứ kê rầm lịch ở khơi nhà vấy đà hai ta sắp hẹn một bạn thấy bóng bóng tỏa này chung rung chết chứa tí xin hả? Mà đó bên này cứ vẹn mùi nè. Thật ta kê cho ta bọc mà nó tạm bởi thịt bánh. Bọc là hô tỏa đó lông luôn cho bẹt lôi tình yêu kia là hô tỏa đó miên ca lên lạc này tiệt. Thế này đi cho bằng hai bóng bóng nằm pinh chấm vách là kê ai cho ta bọc bàn. Hay dương bưa tất sở điên. Hay nhông cất tha à vay để khi ông để dế ní cứ bóng bóng chua bắt là hay. Chỉ sạch nhiệt dương, chỉ mất phẹ dương hay năng chi tam qua là miền đại bông bồn bàn khơi như rót ngay cả khơi này chắc nhóm đang thưa vi tấu thì khơi thiệt bông bồn tảo liền kê cho tập đoàn bà đá mà đổ cùng với chi tu tới kê điệp trăm cam bị thi bài hai show bà đôi chụp liêng nhở nhẹ cho rùm nó cứ sư liệp bẹ bài đôi tình chụp liêng chẳng sát chắc mình đâu stray để quạt lọt nơi tiếc ở bên quạt bàn tới cam bị thi chẳng cứ quạt thưa ai stray đồng phơi nhé cái chắp chẳng lấy khăn mới cái nhé kê chắp chẳng lấy khăn chẳng lấy soi mới cái thưa ai mình đúng đồng phơi ai mới làm được sợ bài cho tới cam thi chụp liền nhá chẳng có toa máu nè chụp chơi cái show này dễ tiếc à và cái invite nè chụp chơi kiểu chơi nè chụp chơi cái mau ta mình cứ đủ sớ lên thử chạp lên bà trời rom trời strike cũng cứ bỏ sân ở bán strike sầm lên bên mát cứ strike ớt mà ớt đang ta chư con đang ở strike à bần tốt mát này chung chơi cứ chỉ tu tới kinh dây bì môn kê cứ chỉ strike bài nà ấy lấy ní kê chỉ strike bài nà nếu không cầm bị thi vẹn mùi ní bó bôn tổng ngọt đi nhẹ trend bà có chỉ strike bà rồi phải rồi bì bố kê do strike đảm bấy bằng chạy lương cầm hẳn bà chẳng nhà trend nó cứ sợi nhẹ phải đỏ bà đá nên nhà chỗ chén cứ sợi chỉ tu tay mỏng và toa máu kê chập chậm nó chưa chập nó bao bị bắt sợi đài rong paul papol bỏ rò phơ bạp rứa có bỏ rò mình chưa chặt miếng này ta kê do cái này nó là bị đốt lương cầm hăng sợi mối á bà kê đốt chăn tẹt sợi ao miếng cầm hăng hay và toa máu kê sầm tay nha bị cột mà đài bạn ta miếng cái rùa sói nó khơi nhỉ hai mò cha nó khơi sẽ dôm cứ ăn miên thì tay phải thi phơi ao đồng phơi bánh hà phơi chắc được hàng này à thế cứ hàng này cứ kia sầm đáy thôi mất dôm nó dôm tiền ca sầm đáy vậy bàn tay chậm mạch đè sầm khăn món cứ cái đập lưng cầm hằng ao mình được say nắng bà miên chăn tẹt khô ngước rơ bầm ra chỉ tu tới cái trận dễ chết tiệt chụp chai lôi vào đây bà chụp ao bờ rò mưa nghi bà vậy tới sập bài nhang nó cứ bằng cao chậm mạch đè tôi sẵn là pi bờ thiên đạo bọn này mỏng bọn dân kia ăn thua chẳng có sợ tay nó ăn kia hạ tha bẹt ly đã bay chạp vào cả cái đây bàn tay sập bài nhang nó cứ kia gì ẩm pi vật ở cái đai hái chăn tẹt cái đai hái cứ kia luôn plong vào cả cái máu này chẳng bọn dân để dương trăng chụp chai lôi vào đây chụp trăng lôi vào đây mừng gì trăng chui của xa trăng ấy sập bài nhang nó cứ chạp vào cả họ xin mười cái tờ là lấy họ xin nó kia cái miếng này tay về thì mà nếu mà nẹt này trôi mau nữa kê thật thơm bách xì ở ban mà mơn phẩm mũi bón đỏ lá vì bẩm bay bón thì mà mơn phẩm mũi bàn tay plong đầy kê xì nữa nha kê thưa chia tầm nạ cả môn đồ bố kê thưa chui lụa kê free dân tầy lụa tà cắt vào lọc tầy và to mà tiết kê ao lụa chia sẻ ma chất thầm tạc tung rơi và to mà tiết kê ao dân lụa tung quan hay xây lôi từ nia kia hay nị tay về thi bọc kê miếng nè kê thưa mách đầm bay lụa vì mà plong chô mà plong mà plong chô mà plong mà plong chô mà plong kê miên kê hai tham miên là bạch vừa cái chuối tinh dương thiệt nơi mê riêng thì đọc bi mê riêng thì đọc bấy nhầm mình biết là đáng mà có võ này bỏ vốn mơ khơi chạy sau đây mà than thì tay thì thơ si lôi dương mà mớn và mối quan phôi mỏng bà miên ta anh em biết sao này tại bờ sân trên mà chơi quên cro hay mà ham đừng đó là tranh bao cây plong vậy nè quan tài sắp bay giang này cứ cái phơ ao dương này tư chỉ khi kì bóng bóng đọc này chôn luôn chưa chỉ tí sân hàng dương mơ pi ăn tập bọt này mê riêng không khóc này đạch sẵn lạc mong mê riêng mùi ní kì kì bắt đầu tự lưu sắp hẹn một cùl ai bởi rõ dù là chất sợ trầy bà chẳng viên khám ní cứ ăn miên bật chép lương cầm hăng này bà ớt này cứ kê miên cam bị thi bật đó bà đá bó kê mùi chùm hiên tơ mùi chùm hiên mùi chùm hiên tơ mùi chùm hiên bật cọp đây cửu cơ xót hay là bật cháy cái thích khắp phù hành tên chẳng kia ăn ao việc comment này tới chỉ pre để chụp chơi để ăn khoái kia ăn khoái vì việc comment hay việc comment còn ăn ao nẹt trend nữa nẹt trend còn kia ăn tattoo squat luôn kia hay còn ao nẹt châu luôn hay luôn kia để chụp chơi để
bạn thấy à vậy để kẹp đau từ lơ nẹt châu rùm nó trơ sợi tray nẹt đắc nón hay bờ rác nó trơ sợi vô bị tắc chân là ba sợi tray nó pha làm ba là ba sợi tray chân cái này ní cứ kẹp chăng vừa dưa nó miên sợi hẹ mình coi cua xa vô bị sóc túc kia từ với nhà máu cái rầm lấy cái này nó ngả vẹt mũi nữa bạn thấy đòi lại vẹt mũi ní cứ ở đây bờ chai phơi cầm hăng sợi tray mỏng rước ở dưa ai phở bia tha nước non khmai bờ rác kia tha phương nóng cầm non trên cài phương cài cầm non châu non chân bọc cô cái này ní cứ kia ở phơi chỉ bọc cô ti bay mà chậu của xa kia tay anh ấy vẫn cứ bọc cô ti bay chậu của xa hỏi kia sầm đáy xóm á bà kia sầm đáy xóm á sập bay giang kia sầm đáy xóm mà tên bóng bóng đỏ không nè mấy đến mũi này nhóm đang thả bọc cát chỉ miên phật bạc bò tất cả bóng bóng đỏ không nè mũi chìm nôn tội bàn tay trong khi miên chìm rồi na thế bà sân chỉ trường ruộng kia co sang là sự cốm chi đại lọ hay dương là vua tại do ở rắm là bò dương thấy khai nâng phật bạc bò chun mùi cạp tội rưỡi cái hạt tham mùi cấm ta bị phục luôn tới chỉ giang này ta bị tới chết bò dương tới chỉ giang này mới đến mũi này trong phơi tầng khang mà đâu có mình chỉ báo nâng khang đại tử xong bóng bồn đỏ khnía đại mà đại thọ châu rùm nước ra cam thi dịch hạ sả lá mưa này mệt tèn bây giờ tranh bao kế hai bà sân chia nẹt để thọ tập bao kế ai chưa mà thua tử với các bạn này bà dẫn mới đến mũi này trong bằng riêng đàng ó bằng riêng đàng cọ xin cảm tạ bạn bạn đã theo dõi video này, xin like, share và subscribe channel của chúng tôi. Xin cảm ơn.